Igama lami ndingu-Asemahle Fonye kwiMqanduli site. I-learnership yase-Louis Agri ndiyiqale last year 2024 around August. Ubomi bam before ndijoyine le program bendibamba ii-part-time jobs engekho nto eqinileyo. I-learnership indinike i-perspective entsha in terms of i-career wise. Ndifumane i-skill esitsha endicinga uba ndingakwazi usisebenzisa ukuzenzela imali phambili. Louis Agri indifundise kakhulu utapha into the commercial side of farming. As we know, apha emakhaya thina we do farming for uba sikwazi ukutya. But at the moment ndiyakwazi ulima so that ndikwazi uthengisa at the same time ndiyakwazi utya nayo. In the community, I think abazali bethu bayaziqhenya ngathi ikhona la hope nathi ngokuba sizokwazi ukuhamba siyosebenzela. Enye into endiyibonileyo ukuba siyakwazi bathina usebenzisana. Kuba mna ndine-product wena une-market oyaziyo ndiyakwazi unika omnye umfundi akwazi uyondithengisela then ngeyimali sibone uba siyithini. Umzekelo lo. I-future yam ndiyibona i-bright kakhulu, andifuni uniqhatha. Andizuthetha onke amaphupho wam but definitely ndizoba yi-millionaire nam through i-farming. I'm really happy. I think Louis Agri for me it filled a gap enkulu to such an extent that I am satisfied. Once again, I repeat, I do feel equipped so that ndikwazi nam ukuxela kwi-future. Phaa kum egadini sinekhaphetshu, we have coriander, we have spinach, we have mint, we have quite a lot. At the moment ndityale i-green pepper, so i-majority yezo zinto ziyathengiswa and then ke khona ezi zilapha ecaleni sityayo.